Salut à tous, c'est Will. Aujourd'hui, on est dans le département de l'Ain pour visiter le parc des oiseaux. C'est un parc qui nous propose un tour du monde à travers différents continents avec le thème des oiseaux et des plantes associées. Allez, on découvre ça tout de suite en images. Alors maintenant, nous partons sur l'animation spectacle d'oiseaux. C'est un spectacle relativement impressionnant où ils nous proposent de voir les oiseaux du monde entier à travers des musiques émouvantes bien choisies. Allez, je vous laisse découvrir ça en images.
Alors on se retrouve dans la volière des loris. Comme vous pouvez voir, on peut les nourrir pour 1 € avec un gobelet de nectar. Donc c'est très sympa, ils viennent nous voir. Alors idéalement, c'est de passer début d'après-midi ou matinée pour les avoir le plus près possible de nous. Allez, on poursuit notre visite. Alors on se retrouve devant l'espace colibri. Il faut savoir que cet oiseau est capable de battre de 200 battements d'ailes par seconde. Il se nourrit essentiellement de nectar, donc cette vitesse lui permet de stagner sur place pour pouvoir se servir en nectar. Allez, on découvre ça tout de suite en images.
On se retrouve pour la vie du parc des oiseaux. Donc le parc tient vraiment toutes ses promesses. Effectivement, on visite vraiment l'ensemble des continents du monde à vol d'oiseaux. Donc ils ont parfaitement associé les plantes et les animaux au milieu. Donc quand on est dans la partie africaine, c'est vraiment des plantes africaines avec des animaux africains et vice versa pour tous les continents. Il y a également le spectacle des oiseaux qui est très impressionnant, peut-être un des plus beaux que je connaisse visuellement. Donc il lance ses oiseaux, ils atterrissent relativement proche de nous, ils nous survolent. Il y a la serre des nourrices qui est très intéressant où on leur donne à manger avec du nectar. Par contre, il faut bien choisir ses horaires parce que c'est plus facile début de journée que fin de journée de les faire venir vers nous. En inconvénient, je n'ai pas trouvé tant que ça. Certains animaux peut-être se répètent un peu, les pélicans et les flamants roses. Et dans l'ensemble, nous sommes assez satisfaits. Il y a peut-être des fois un petit peu de monde dans les espaces serres, mais c'est pas un problème en fait. Il suffit juste de venir quand il y a un petit peu moins de monde pour approcher un peu plus facilement certains oiseaux. Mais le parc est relativement bon, peut-être un des meilleurs de la région Rhône-Alpes. Allez, je vous laisse, n'hésitez pas à liker et à vous abonner, on se retrouve pour des prochaines vidéos. Allez, à bientôt.